Assalamu alaikum. Añár nam óilde Cahida. Añí Cultural Memory Center or mazé ham gorí. Aijja añí onoráre cutki hondilla gorí haçe de hían onoráre daháiyum. Óilde faní diyóre maká foribó iínoré. Tún hás goríyoré Ramzanor mazé biraindóttu ruza fuañitta bát hái ham horos no tákile dinor mazé iín cutki haçiyoré ítara thaim ibáre fura. Toi cutki haçe de hére, cutki uggúa haçar mazé ítara tosbí sófe hére, zikir goré hére, subhánallah, subhánallah hoi hoiyoré ítara cutki haçe. Toi cutki hoóde híin ekku dine bekkín haçi no fare. Ítara dine duwá duwá haçi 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 haçiyoré ki goré, cúadde. Bec gorí haçiyoré cúadde boyom bóri eri. Te ítara idor mazé bekkín ki goré, abar cutki híinoré gaçe. Cutki híinoré agottú cúagara félaiye, cúagarai baade ya cúaigiyé ar, ya abar oinor mazé hólat diya forer. Iín óilde cutkir mazé dibolla buli naijjoloré engori kurba forer. Óilde cutki garibolla agottú faníre gotgora foribó. Faní zetó gotgorar ela siní dibó. Siní diye, siní di baade dud diya fore. Dud dile ekka kúijja yó óibo, miçá yó óibo, ar añçá yó óibo. Er óilde hólat diya badam iín dile ekka kúcbo yó óibo, moza yó óibo. Naijjol dibo, naijjol dile cúndor ó lagibo, sabaile ekka ekka ros nelibo dua, bicí moza ó. Iín óilde kirmis, kirmis. Iín óilde endilla goríyoré zudi kirmis dedde ói toi gile cutkir mazé bicí moza ó. Ságu, ságu cutkir mazé kiyólla dedde ói dile ekka añçá óibo, rong ó cúndor óibo. Iín óilde mirá zira. Mirá ziraré tinol dóriyoré diya fore, bicí dile tito ói zaiboi de tolla, tinol dóri tinnúa sairgúa de de. Iín óilde cutki. Cutki iín bekkín gotgorai baade be cutki fisóttu di fare de. Agottú bara zudi cutki dedde ói toi gile cutki iín ki ói zaibogói, norom ói zaibogói de tolla, bekkín gotgorai baade cutki ibá de de. Ya óilde nun. Nun no dile honókkan sizor mazé moza no. Tolla bekkín iín, bekkín fut bekkín di baade nun fisóttu de de. Ya cutki ói giyé goi. Cutki óilde ela hái faribó.